Чӑваш халӑхӗн историйӗнче февралӗн 21-мӗшӗ синкерлӗ пулӑмпа ҫырӑнса юлнӑ. Шӑп ҫичӗ ҫул каялла ҫак кун чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Геннадий Айхи пултарулӑхне чи малтан тӑван ҫӗршывра мар, чикӗ леш енче хакланӑ. Ун сӑввисене 50 ытла чӗлхене куҫарнӑ. Андрей Белый, Пастернак, Петрарка ячӗллӗ тата Франци академийӗн премийӗсене тивӗҫнӗ вӑл. Пӗрре мар Нобель премине илме тӑратнӑ. Чӑваш литературинче Геннадий Николаевич калама ҫук тарӑн йӗр хӑварнӑ. Хӑйӗн сӑввисемпе ҫеҫ мар, куҫарӑвӗсемпе те палӑрнӑ вӑл. Айхи тӑрӑшнипе тӗрлӗ халӑх поэчӗсене чӑвашла вулама пултаратпӑр паян. Поэтӑн ӗҫӗсен пысӑк пайӗ наци библиотекинче упранать. Асӑну кунӗ тӗлне кунта Геннадий Айхи куҫӑмсӑр калаҫу ятпа курав йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира чун тасалӑхӗ кӑларӑм тухать. Ева Лисинӑн аса илӗвӗсенчен хатӗрленӗ ӑна.